En konekshon ku selebrashon di Dia di Prensa prome di sèptèmber, nos di Telenotisia a haña invitashon di Seitar pa asina nos tur den un rato disfrutá di sip en paint den kolega na un ambiente ameno pa asina tambe nos por relahá i pasa un rato dushi full distraí pa loke ta nos dia diario pa asina pa loke ku nos por ta un biaha mas disfrutá di e anochi aki. Nos ta hopi agradecido pa tin un team asina grandi cu durante full un aña Diferente aña ta yuda nos ku promoshon, ku trese nos mensahe padilanti. Nos sa ku nos ta kubrí full isla, ku tur isla ta informá durante dor di e diferente medianan ku tin na Aruba, pa e diferente merkado, segmentonan ku tin na Aruba tambe. I pa selebrá nan dia ku ta djaluna awo, dia di prensa, nos a invitá tur e hendenan ku nos ta traha kunele pa un anochi ameno unda ku nan por a relahá. I trese nan kreatividat den un pintura. Den nòmber di Seitar i tur empleadonan nos kier a gradisí boso trabou inmenso ku boso ta hasi durante aña i masha danki pa ta forma parti di nos tim i un felis dia di prensa.